Ass-a aql-aɣ 26 di furar, deg useggas n 89, am ass-a, iǧǧa-yaɣ wergaz i yellan d azamul umennuɣ ɣef tmagit n tmaziɣt, yakk wudmawen i tesɛa, ladɣa udem ussnan. Mulud Mɛemmri, 35 iseggasen seg wasmi i ɣ-tḥewweṣ lmut. Akken d-qqaren d akken d aseklu i d-yeɣlin fell-as. Di Ɛin Defla mi d-yuɣal si tmurt n Lmerruk. Annect-agi newwi-d ameslay fell-as deg iseggasen yezrin. Ass-a, nebɣa ad tili d tanagit n yiwen n urgaz n tussna daɣen, Remḍan At Menṣur, i yelḥan amecwar akka cwiṭ yid-s, ad ɣ-d-yefk tanagit-ines ɣef Dda Lmulud, d netta yilin d anebgi-nneɣ wass-agi. Ad s-iniɣ i Dda Remḍan, azul fell-ak. Azul, azul. A wi yufan ad d-teḥkuḍ tanagit-inek, ladɣa amek i d-tella tlalit n wayen qqaren deg iseggasen-nni n taggara n iseggasen 60 mi d-ilul, le CRAPE, neɣ le Centre de Recherche Anthropologique, Préhistorique et Ethnographique. A wi yufan, Remḍan, ad d-tiniḍ akkaki tanagit-inek, amek akka i d-yella wannect-agi, neẓra-t akken d yiwen n wammas unadi i yesselḥa Dda Lmulud. Zemreɣ ad ak-d-ḥkuɣ timlilit i yellan yid-i yid-s, axaṭer nexdem akken di tesdawit n Lezzayer. Dda Lmulud d argaz iḥemmlen aṭas tamussni. Ihi, segmi nemlal, yezga yettqellib amek ara yeḥfeḍ, amek ara iṣeggem, amek ara igerrez lḥala n Yiqbayliyen s umata. Abrid amezwaru i nemlal deg uxxam-iw, yusa-d s axxam-iw, yewwi-t-id Yusef Nasib. Xaṭer Yusef Nasib ula d netta d la faculté des lettres i yella, myussanen mliḥ. D abrid amezwaru i nemlal Dda Lmulud, ur t-ssineɣ ara uqbel, ssneɣ-t kan d amaru, meɛna ur mlaleɣ ara yid-s. Ferḥeɣ mi t-ẓriɣ, u netta daɣen yefreḥ imi ɣ-immuger nekk d tmeṭṭut-iw, xaṭer nekkni nusa-d si Paris imiren, tameṭṭut-iw si la Sorbonne, nekkini si l'École normale supérieure, netta ihwa-yak seg wakken iḥemmel tamussni, nemmeslay akked-s ɣef tmussni s umata. Tamussni-agi i yellan gar ifassen n medden akk, ayen umi qqaren la vulgarisation scientifique. Sneɛteɣ-as yiwet n tektabt yura-tt umussnaw mechuren di Marikan, qqaren-as George Gamow. Netta d arusi i iruḥen ar Marikan, yuɣal d amussnaw ameqqran, physique théorique et astronomie. Meɛna yettaru tiktabin i medden akk, i wakken ad issinen tamussni, la vulgarisation scientifique-agi i d-mmeslayeɣ. Sneɛteɣ-as i Dda Lmulud yiwet n tektabt n George Gamow i yellan ɣur-i, imuqel-itt, ɣriɣ-as-d cwiṭ, yenna-k teɛǧeb-iyi. Yenna-k ma ulac aɣilif ad tt-awiɣ, ad tt-ɣreɣ, mbeɛd ad k-tt-id-rreɣ. Yewwi-tt. Aggur mbeɛd, mlaleɣ-d yid-s, nniɣ-as ihi, taktabt-nni teɛǧeb-ik? Yenna-k teɛǧeb-iyi, meɛna semmeḥ-iyi, ula d nekkini reḍleɣ-tt i wayeḍ. Ɣas mmektiɣ-d anzi neɣ lemtel-nni yeqqaren, mi tefkiḍ taktabt ur d-tettuɣal ara. Ihi, anzi-agi, lemtel-agi, ur ileḥḥu ara ɣer Dda Lmulud, imi kra n wussan mbeɛd ufiɣ taktabt-nni, ufiɣ-tt di boîte aux lettres, yerra-tt-id di boîte n tebratin-iw, yerra-yi-tt-id. Attan ihi hwa-yak tamacahut tamezwarut i bɣiɣ ad k-tt-id-ḥkuɣ ɣef Dda Lmulud. Tanemmirt, kemmel tayeḍ. Tis snat, f ayen yeɛnan asmi sɛeddaɣ la thèse d'État, di Lezzayer, nekkini di Tekrura, la chimie. D tamezwarut i yeḍran dinna, i iɛeddan di Lezzayer, yerna sin les professeurs n la Sorbonne, tesdawit n Paris, i d-yusan à la soutenance. Yerna aṭas n lɣaci i d-yusan. Dɣa ula d Dda Lmulud, nniɣ-as ma tebɣiḍ ad d-taseḍ, yusa-n ula d netta. Mi fukeɣ la soutenance, qedceɣ lɣaci iburken, illa même uneɣlaf, yusa-d uneɣlaf, meɛna ur d-ttakeɣ ara isem-is. Alors, Dda Lmulud, seg akken i tsetḥi, nniɣ-ak, ur nekcim ara dinna, lɣaci-nni yellan akk dinna, yura-yi-n une carte de visite, s wawal igerrzen maḍi. Eh ben, la carte-nni jemɛeɣ-tt ar ass-a, atta ɣur-i ar ass-a. Tesɛa azal. Tura ad ak-d-fkeɣ daɣen tis tlata, tis tlata, tagi d tagayt mihwa-k ideg Dda Lmulud akked nekk nexdem akken. Dagi di la recherche scientifique, unadi n tmusni. Teẓriḍ asmi ffɣen Iṛumyen, ǧǧan-d rebɛa les centres de recherche, s teqbaylit ad sen-nsemmi amasen unadi, amasen unadi. Ǧǧan-d rebɛa amasen unadi, et les directeurs-nsen d Iṛumyen i rebɛa. Yiwen la physique nucléaire, wayeḍ lebḥer, wayeḍ n ṣṣeḥra, u wis rebɛa yeɛna tamusni n wemdan, les sciences sociales consacrées à l'homme. Isem-is le CRAPE, Centre de recherche anthropologique, préhistorique et ethnographique. Ihi, mihwa-yak, i wis rebɛa-agi, ur t-ḥemmlen ara wigad i yeṭṭfen lḥukuma di Lezzayer imiren. Acimi? Axaṭer wis rebɛa-agi yettmeslay-d ɣef umdan, ɣef laṣel n umdan, ɣef Imaziɣen di tmurt n Lezzayer. Ihi, d keččini, imrufan ad t-kksen. Amek xedmen? Bdan ttarran tilufa i urgaz-nni, i umray, le directeur, i umray-nni, isem-is Gabriel Camps. Ahat tessneḍ Gabriel Camps-agi, yella d amusnaw Imaziɣen, d keččini, xedmen ayen zemren bac akkenni, i wakken ad iǧǧ ayen ixeddem, neɣ ad sekkren ammas-agi. Ihi, lḥaṣul, amek teḍra tedyant? Tella commission mixte algéro-française, agraw afransi azzayri, i yelhan deg ammasen-agi i rebɛa, qui gère les quatre centres de recherche. Nekk lliɣ dinna gar-asen, si lǧiha n Lezzayer, lliɣ gar-asen, mačči nekk d président, meɛna lliɣ dinna gar-asen. Donc, ẓriɣ acu i iḍerrun. Ihi, le directeur-agi n les quatre centres de recherche, mi ɣ-d-nnan akk amek teḍra, amek i xeddmen, acu d-ssulin, ila axirih. Mi d-iwweḍ Camps, Camps netta ḥaca tilufa. Nekk nekkini ur ttɣimiɣ ara, ad ṭṭixreɣ. Il va déposer sa démission, nekk ad ṭṭixreɣ, ur ttɣimiɣ ara dagi. ur yi-yeɛǧib ara lḥal, ssukken fell-i lḥif, ur zmireɣ ara ad qeddmeɣ, ad kemmleɣ, ad qeddmeɣ akkagi. Ihi ilaq ad yili yiwen, ilaq Lezzayer ad d-taf win ara iɛeyyen deg umkan n Camps. Meɛna imiren ulac les cadres. Abeɛda les sciences sociales-agi, ulac maḍi Izzayriyen. Bitta. Cwi, illa Dda Lmulud, i yesɛan ccan, ilmend abeɛda n tektabin yura. Ihi, Lezzayer tqeddem-d Dda Lmulud, ulamma s akken xemmeɣ, mačči s wul iṣfan i t-id-tqeddem. Tqeddem-it-id, ikcem-d, ixdem-d, yenna-d acu ara yexdem, yeɛǧeb akk medden, yeɛǧeb akk Iṛumyen-nni yellan dinna, dɣa yuɣal netta d amray n le CRAPE. Imer ur yelli ara Dda Lmulud, i le CRAPE-nni ad t-kksen wigad-agi i yellan imiren di lḥukuma. Ihi, segmi yuɣal dinna di le CRAPE, nniɣ-ak, agraw-agi afransi azzayri ur yeqqim ara aṭas, yeqqim kan cwiṭ. Imiren ibeddel, lḥukuma tbeddel aneɣlaf. Aneɣlaf n leqraya taɛlayan, tesnulfa-d aneɣlaf unadi amusnaw, akked leqraya ɛlayen, ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique. D Ben Yeḥya, akken uɣalen-d dinna, ministère de l'Enseignement et de la Recherche scientifique. Imiren, qqareɣ ulac akk maḍi les cadres. Nekkini yessawel-iyi-d Ben Yeḥya, yenna-k ma ulac aɣilif ad tiliḍ d amray n la recherche scientifique. Xaṭer imiren les chercheurs ulac maḍi. Qebleɣ ulamma nekk ur kcimeɣ ara di tsertit. Ur sɛiɣ ara carte la politique-agi-nsen, ur kcimeɣ ara s aparti. Qebleɣ axaṭer nniɣ-as amer ad nessekcem tamusni di tmurt, ad tuɣal tmurt-nneɣ d tamurt deg tamusni, d tamusni ara yesselḥun lumuṛ. Ihi imiren, le CRAPE, ihi, ammas-agi deg yella Dda Lmulud d amray, le CRAPE yuɣal seddaw taneɣlaft-agi, dɣa nekk akked-sen i nettmeslay, i nxeddem. Ttɛawaneɣ-t akken zemreɣ, mkul tikkelt i yeḥwaǧ, ttakeɣ-as afus. Xas akken, taneɣlaft ur tumin ara aṭas f wayen ixeddem. Yiwwas, amaray amatu, isem-is Dembri. Amaray amatu yenna-yi-d, ilaq ad nruḥ ad nẓer acu i xeddmen di le CRAPE. Yenna-yi-d uneɣlaf, ilaq ad truḥem ad teẓrem acu i xeddmen di le CRAPE. Nniɣ-as irbeḥ. Ruḥeɣ, zwareɣ, ruḥeɣ Dda Lmulud, nniɣ-as atan ad d-yas umaray amatu n tneɣlaft, heggi-d iman-ik lḥasul. Neddukel nekk d Dembri. Mi newweḍ ar dinna, Dda Lmulud yesneɛt-d belli lxedma n wammas n unadi, centre de recherche, yeɛna Lezzayer akk, mačči kan Imaziɣen neɣ Iqbayliyen neɣ Imucaɣ. Yeɛna Lezzayer akk, yeɛna la préhistoire, amezruy n zik, yeɛna aṭas n leḥwayeǧ. Taggara, Dembri yuɣal-d, yeqneɛ-it-id. Dda Lmulud. Dɣa ixdem-as rapport, ixdem-as rapport igerrzen i Ben Yeḥya, dɣa seg wass-n ur sliɣ ara i wayen nniḍen yeɛnan ayagi. Hada wacu, donc, wacu bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan le CRAPE akked unadi amusnaw. Ihi, ma fehmeɣ, a Dda Remḍan, d akken llan iɛewwiqen amek akka i yella yesselḥay Dda Lmulud le CRAPE. A wi yufan ad ɣ-d-teḥkiḍ akka amek akka i yella, amek i yexsi, amek akka i t-kksen si tenmehla n le CRAPE, a Dda Remḍan. Skud lliɣ dinna, skud lliɣ dinna, ur yettwakkes ara. D'accord. D acu n useggas, jusqu'à quelle année telliḍ dinna keččini? Neɣ 5 iseggasen kan i qqimeɣ, neɣ ma 5 iseggasen i qqimeɣ. Meɛna faqeɣ belli d aɣebbar s allen, uneɣlaf-agi, taneɣlaft-agi n isem-is, unadi. D aɣebbar s allen, axaṭer nekkini lliɣ d directeur de recherche scientifique, ur iyi-fkan aucun moyen. Ur iyi-fkan lwasil amecṭuḥ maḍi. Wwiɣ-d sin yergazen ad ilin sous-directeur, ugin ad ten-nnomin. Ḥebsen akk, blokin kullec. Ad twehmeḍ, ad twehmeḍ, mi ara ak-d-ḥkuɣ, mačči d ayen iḥekku umdan. Ihi d nekk ttixreɣ, ur qqimeɣ ara dinna. Tanemmirt a Dda Remḍan. Allah yesselmek. Akka, nusa-d ar taggara n tnagit-agi, d tanagit kan tagi d tawezlant, i ɣ-d-ifka Dda Remḍan, tagi tella tlalit n le centre-agi, le CRAPE, i yella Dda Lmulud d anemhal-ines deg tallit-nni n taggara iseggasen n 60, tazwara iseggasen n 70. Ma tura, nekkini si tama-w, ad ken-ǧǧeɣ akked kra n tezlatin i wen-d-nefren, tijmilin, kra n yinaẓuren yuɣalen i Dda Lmulud At Mɛemmer i yemmuten i tikkelt nniḍen, am ass-a, 26 di fuṛar 1989. Is ad nemlil d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Asmi yebda umaziɣ yecciq Dda Lmulud, yessedmer yenna sliɣ yusa-d yettmurud, iruḥ yekka f idurar, iwweḍ d ijelyan, s umeẓyan s uwessar yak igen yeffud. Asmi yebda umaziɣ yecciq Dda Lmulud, yessedmer yenna sliɣ yusa-d yettmurud, iruḥ yekka f idurar, iwweḍ d ijelyan, s umeẓyan s uwessar yak igen yeffud. D amenzu i d-yusan s tfawtin deg iberkan, ad k-id-sellken waban, yedder Dda Lmulud. D amenzu i d-yusan s tfawtin deg iberkan, ad k-id-sellken waban, yedder Dda Lmulud. Asmi yebda umaziɣ yecciq Dda Lmulud, yessedmer yenna sliɣ yusa-d yettmurud. Iruḥ yekka f idurar, iwweḍ d ijelyan, s umeẓyan s uwessar yak igen yeffud. Asmi yebda umaziɣ yecciq Dda Lmulud, yessedmer yenna sliɣ yusa-d yettmurud. Iruḥ yekka f idurar, iwweḍ d ijedyan, s umeẓyan s uwessar yak igen yeffud. D amenzu i d-yusan s tfawtin deg iberkan, ad k-id-sellken waban, yedder Dda Lmulud. D amenzu i d-yusan s tfawtin deg iberkan, ad k-id-sellken waban, yedder Dda Lmulud. La, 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 la. Yekka f Mura, yekka f Mura. Aɣram matta igura, aɣram matta igura. Adbir yekka f Mura, yekka f Mura. Aɣram matta igura, aɣram matta igura. Innan seg mesgura wi yeɣrin yenqer f uhud, yedder Dda Lmulud. Innan seg mesgura wi yeɣrin yenqer f uhud, yedder Dda Lmulud. Tmam mmi-s n Ǧerǧera, tmam mmi-s n Ǧerǧera. Si Luris si Grara, si Luris si Grara. Tmam mmi-s n Ǧerǧera, tmam mmi-s n Ǧerǧera. Si Luris si Grara, si Luris si Grara. Da tergid ihmura, yedder Dda Lmulud. Da tergid ihmura, yedder Dda Lmulud. Asmi yebda umaziɣ, yecciq Dda Lmulud, yessedmer yenna-as iliɣ, yus-d yettmurud. Iruḥ yekkat idurar, iwweḍ d ijedyan, s umeẓyan s uwessar, yekki-hen yeffud. D amenzu i d-yusan, s tawtin deg iberkan, akid sselken waman, yedder Dda Lmulud. D amenzu i d-yusan, s tawtin deg iberkan, akid sselken waman, yedder Dda Lmulud. La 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 la.